Degaga atanna Puang Allah Ta'ala napalaba tuo mannennungeng, sangadinna nola manengngi jama-jamang. Iyanatu parellunna ipaddibola paringerrangngi yasengnge amate. Iye, dua tu maladde nappatu-patukeng agamata supaya aja tallupai meloka. Dia pak murusi, loki galo pasai. Makkedaki jolo insyaallah, makkedaki iye. Tania iye jolo napa insyaallah. Iko makkedaki iye insyaallah samanna yeddangi Puangnge. Makkotoro ko ma-WA-ki, ya, yang suka pegang HP ini. Ya. Bu Aji, jadiki gaga pengantin, insyaallah iye. Ya. Jadi to makkeda iye napa insyaallah. Makkotoro ko engka to mareki aga-aga. Iya ko engka to pareang aga-aga, aja na jolo terima kasih, napa alhamdulillah. Alhamdulillah jolo, napa terima kasih. Abura na cappu. Makanya ko engka dalle naringi Puang aja lalo talliwe-liwe, aja lalo. De napaja gurangi. Ya lalo ki nengka talliwe-liwe, ko engka dalle-dalle ta masawala. Tuli aringerraki ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda ini titipan Puang Allah Ta'ala. Harta ini titipan Allah. Jabatan ini titipan Allah. Iya ko tuli mu mingerrangi ero, insyaallah. Makkotu tu warang-parangnge. Iya ko tu macam mu mingerrang makkeda pole ko Puang, de tu marejji massu. Tapi ko tu ritasengngi anutta, marejji tu yassu. Pada kesempatan ini, pamase marajana Puang Allah Ta'ala, engka mani mukisi pada nawareng adisingeng awatangeng, makkotoro tubu majjappa, sehingga pada engka siki ringa-ringangi aleta, baliwi pattampana punna bola, untuk mengikuti acara takziah atas berpulangnya ke rahmatullah Bapak Amir almarhum. Mudah-mudahan hadiri kettaman itu, insyaallah tentunya kita turut berduka cita dan membagi duka, dan yang paling terpenting adalah mendoakan almarhum Pak Amir. Mudah-mudahan diberikan keselamatan di alam barzah menuju ke alam selanjutnya, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Sininna tomatoa malebbiki engke hadere. Ilalenna atuo-tuongetta iyewe, hampir setiap hari kita mendengar kabar tentang kematian. Ko tania siko kampotta, ko sikamponna tauwe. Itu setiap hari. Ya ko yukka televisie, de namo nawenni-wenniki mengkalinga kabar. Di sini ada musibah, di sini ada kecelakaan dan sebagainya. Nah, iyakiya sining tomatoa malebbiki engke hadere, perlu dipaham, makkeda insyaallah kita pun juga akan dapat giliran. Dan itu dirahasiakan oleh Allah. Makkeda idi kenro tosiki matu iye. Detoga to mate kecelakaan, detoga to matinro matterru mate, to makkatamang makkasiwiang atau mate, yaregi sementara bermaksiat, kita juga meninggal. Nah, nasaba ero riasengnge amatiang laleng simatana tolinoe. Ya. Degaga atanna Puang Allah Ta'ala napalaba tuo mannennungeng, sangadinna nola manengngi jama-jamangnge. Iyanatu parellunna ipaddibola paringerrangngi yasengnge amatiang. Iye, dua tu maladde nappatu-patukeng agamata supaya aja tallupaiwi. Nomoro siddi, aja lalo nengka mallupai Puang Allah Ta'ala. Apa iyaro Puang Allah Ta'ala alena maneng. Alena nassabari to tuo, insyaallah namase Puang Allah Ta'ala, alena to nassabari matu to lisu ri pammasena. Iya. Alena nassabari to engka tuda-tuda makkuewe. Alena nassabari to makkita, to maringkalinga, alena maneng. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Ya. Artinya, de'gaga nikmat pappenyameng kecuali pole manengngi Puang Allah Ta'ala. De'gaga tu. Pammase makkita, pammase maringkalinga, pammase mabbicara, pammase tudang-tudang. Ini semua, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Tidak ada nikmat kecuali semua datangnya dari Allah. Makanya aja laloki nengka takkalupa ri Puang Allah Ta'ala. Bettuanna takkalupa, iya makanja muto mabbicara, tuli to mappasanre to ko Puangnge. Ya ta? Iyaro. Apa merromo to tu tangka to mabbicara, talliwa-liwa, takkalupa ko Puang Allah Ta'ala. Iya makanja ko to mabbicara, iya insya Allah. Mette'na je turingke ro Puang Allah Ta'ala mace. Loki gello pasae, insya Allah meloka. De upagguruki to. Loki gello pasae. Makkedaki jolo insya Allah, nappa makkedaki iye. Tania iye jolo nappa insya Allah. Iko makkedaki iye insya Allah samanna yeddangi Puangnge. Makkotoro ko ma-WA-ki, ya, yang suka pegang HP ini. Ya. Bu Aji, jadiki gaga pengantin? Insya Allah, iye. Ya. Dena to makkeda iye, nappa insya Allah. Makkotoro ko engka to marekki aga-aga. Iya ko engka to pareang aga-aga, aja na jolo terima kasih, nappa alhamdulillah. Alhamdulillah jolo, nappa terima kasih. Ya. Magi nengka alhamdulillah jolo nappa terima kasih. Yakkitaurengngi ko tapunriolo terima kasih nappa alhamdulillah, jangan sampai maladde'ki matana okko tolinoe naiya okko Puang Allah Ta'ala. Apa engka tongatto tu to makkoro? Maladde' matana padana rupa tau, dena matana okko Puang Allah Ta'ala. Buttinna mega tau magukkaiwe maladde'i matana okko punggawana na okko Puang Allah Ta'ala. Iyako punggawana mobbi mo tengnga benni. Mo masemmeng. Loki mi jolo ndi. Oh iye Puang Haji tajenna. Puraki jigere masemmeng, de tona padahal mapella mopi lalena. Tapi punggawa mobbi de ga yasa polo-polopanni nasa ko punggawa mobbi ki ustaz. Tapi iya ko Puang Allah Ta'ala mobbi marommo de nengkalingai. Nak je temmangkalingai bangi. Itu. Jadi kami tu tau tu samanna maladde'i matana okko tolinoe nokko Puang Allah Ta'ala. Padahal biasa ko engka to matana okko tolinoe siaga pabberena iyaro punggawata ro. Wedding satu irekengnge. Nasepuraka naseng napenre umrah siaga engkana iyaro. Namo nareyyakki dui iyaro punggawata menre umrah, ko de narengngi Puang Allah Ta'ala disi-disingeng, de talettu Mekkah. Itu. Sementara pabberena Puang Allah Ta'ala, de nengka nappettu bau biang adil. Ina tu yampengngi suruki massempajang bekka lima sesso siwenni. Supaya apa biang adil, aja naki tappa takkalupa. Iya. Kan kata menderri nasayira, pacauka massempajang, apa ero ciana naseng paja. Iya. Yapo naseng puasa itu, Ustaz, inagenna siuleng cappui. Iyaro sempajangnge naseng yappa cauka, Pak, iyaro esso-essona subuh-subuh wenni-wenni. Ciana naseng paja, uppanna pi paja, te massempajang, ada kui mate pi. Sementara de nengka napikkiriki ro makkeda, he, makkitami bawang de tulle mangka pabberena Puang Allah Ta'ala. Pakkitai bawang. Iya. Makanya sini tu bagi dari. Degaga cetu kutuli mappasanreki Puang Allah Ta'ala. To massempajang tingerangi Puang Allah Ta'ala. Sempajaki. Pokoknya pakkasiwiang usahakan lillahi ta'ala. Aja lalo na karena lengi. Nah? Jadi kongka tau sini tu tau bikin kiajari nulle papole yaro turi paringerang ri Puang Allah Ta'ala. Engka tau sanjung-sanjungi. Kanja'na aseta Puang Haji. Alhamdulillah, pammasena tu Puang Allah Ta'ala kasi. Iya. Dena mo esso wenni ka millau dua tu kasi. Ketu Puangnge. Pura ka mattaneng. Ena tania ti dipaddupai ka kasi de gau nolongeng. Aero yaseng. Mabbicara tu ri maringerang ri Puang Allah Ta'ala. Engka si to podaki makkeda, wih. Accana na to ko sikolangngi. Wih, pammasena tu Puang Allah Ta'ala ma. De namutu kasi na wenni-wenni millau doang ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Kuwite biasa bettana tu, tapi mamase Puang Allah Ta'ala. Wenni-wenni ka moto mattahajju maddarari ri Puang Allah Ta'ala. Engka to tatta Puangnge. Ina tania kasi idi pataggilingi Puang, de tu gaga kasi ulleku kasi. Iya, tapattujuang atatta Puang. Tapamengkang atatta Puang. De namutu kasi wenni-wenni millau doang ri Puang Allah Ta'ala. Ini orang yang seperti ini sadar akan pemberian Allah. Engka to menerima kada, "Wih, acca pana tanah saya ambo namo pametto ndi macca metto riolo." Ini metto ga aku kumupa riolo mupa ku. Ya, ini takkalupa ni. Yaregi makkeda, "Wih, kanja naseta nasedi metto ga cokan di ko paggalu, oke." Riolo mupa na riolo kaju turis, racun kanja metto pake. Nauzubillah min zalik. Takkalupa i tau. Iya. Inilah pentingnya, Bapak sekalian, bagaimana selalu menghadirkan ingatan kita kepada Allah. Meloki matinro tu maringerang, meloki jokka tu maringerang, tu memang kedde tu maringerang. Bapak yang hadir. Makanya itu lalenna Qurangnge tania bawang ri wettutta massempajang perluki maringerang. Itu. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Fa idza qadaitumus shalah," yako puraki massempajang, "fazkurullah," aringerrakko ri Puang Allah Ta'ala, assikkiriko ri Puang Allah Ta'ala, "qiyaman," imma gi engka ko tettong-tettong, "wa qu'udan," yaregi engka ko tudang-tudang, "wa ala junubikum," yaregi engka ko tu liwu-liwu. Gitu. Jadi ko makkeda tauwe, engkaga haddese'na iyaro ko to pura massempajang, to massikkiri, iyanaro haddese'na ro. Adanna aya'na, taniana haddese' aya' iye. Itu apa engka to mungkin melo massikkiri ko pura massempajang tau. Apalagi berzikir bersama, tidak mau. Iya, katanya tidak ada dalil. Malah justru ko melo ga igiling, engka ga dalilna ko to pura massempajang makkatenni HP. De' gaga. Paketong wita, pura massempajang tappa HP nukka, nasaba nahindari ro sikkiri e. Lah, akkalemmu ga napake tau iye. Itu. De' gaga haddese'na sibaya'na itu makkeda ko pura ko massempajang HP. Pura ko massempajang assuko, de' gaga dalilna ro. Kecuali yakko engka metto penting, de' gaga masalah. Jadi sebenarnya itu tu ripake magukewe idi. Naolero anre gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Gurutta Jafar Sanusi ko Penrangi. Itu. Gurutta Sanusi Baco. Iya mana ro, nona ro, pura massempajang, ada wirid. Ya. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa ala kulli syai'in qadir. 10 kali. Iya. Ternyata saya waktu ke Tanah Suci, engka masigi onroi leppang ko Jeddah. Iyaro masigi e, tujunna iyaro onroi marimang, yonroi marimang, yolona iyaro engka taroki maka lebba. Iya, kayak triplex itu. Nappa ko kina makkeda, "Hazihi azkarun Nabi sallallahu alaihi wasallam." Ya, ba'da salatil maghrib wa ba'da salatis subuh. Makkeda bettuanna, inilah zikir-zikir Nabi sesudah sholat maghrib dan sudah sholat subuh. Aga ko riyawana? La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, seterusnya 10 kali. Allahumma ajirna minan nar. Itu doa. Itu la ilaha illallah wahdahu la syarika, itu kalimat tauhid. Iya, kalimat mappassewa aja tu. Ya, Allahumma ajirna minan nar. Siapa yang selalu membaca doa ini, dibebaskan dari api neraka. Ya. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma antas salam, doa keselamatan. Ayatul Kursi. Engka ga dalilna hadis kursi? Saya dapat dalam satu kumpulan hadis kursi, ya. Itu Ayatul Kursi. Siapa yang membaca Ayatul Kursi, ya, setiap selesai salat fardu, tungke-tungke pura massempajang lima wettu, makkeda Nabitta, degaga pallawangenna itu atae sibawa suruga kecuali kematian. Tingerang ero. Ya, kita pura massempajang, jangan tinggalkan tempat sebelum baca Ayatul Kursi. Nah, itu mancaji wiri. Dena ibaca bawang ini, tania di buah iyaro jama-jamangi. Termasuk saya sampaikan seluruh jamaah yang hadir, makanja ladde yasingnge. Iko engka tau mate, mayasiki jolo. Aga kanja'na, iko engka barakka-rakka bacana wedding malengngo ko marepai, lo mengikuti. Iya ko itu Yasin na malengngo, insya Allah. Engka manenni tu hurupu 29 hurupu tu, engka manenni ko tu surah Yasin. Iya ko terutama Allah Yasin, oke, insya Allah. Itu. Dan itu tidak ada sebenarnya, wahai hadir, ko makkeda ketentuan de. Ini baca ro wettu Yasin ro. Makkeda Sayyidina Umar, tiadalah orang yang membaca Yasin, melainkan Allah mudahkan segala urusannya. Iko engka tau mulle wenni-wenni, Pak. Terasakan, coba silakan. Kalau Anda mau dimudahkan urusanta, coba Yasin. Ko tulle wenni-wenni. Guru kita Ustadz Abdul Somad, itu setiap malam, de naliu gurutta Ustadz Abdul Somad, ko de napura mayyasin jolo. Luar biasa. Itu. Ako idi pale de niulle umpamanya wenni-wenni. Minimal setiap malam Jumat saja. Ya, okko gi masigi. Di Sidrap itu bupati yang akan dilantik nanti ini, yang sudah dilantik ini, ya, yang menjabat sekarang ini, itu menjadi program seluruh masjid se-Sidrap setiap malam Jumat harus yasinan. Nah, dan itu bisa menolak bala. Petolak bala itu surah Yasin tergantung niatta. Iya. Petolak bala kampung. Saya sudah merasakan berkahnya Yasin. Wettunna engka tau pole bolae, Pak. Kedai, "Nak, sapparengngi jolo pangelli tana itu yolo bolata." Jadi bolaku koe, ero yolo e, dare pello otti, loka. Otti, loka, pada-pada itu. Ya. Pokokna koro melo sitengah itu. Dare. Makkedaka, "Oh, iye, bah. Sappareng moki itu." Magi nangero? Makkedaka, "Kira-kira ko ellinna 1 miliar?" Makkeda, "Iya, iyana tu na hargana. 1 miliar, engka tambahanna cedde, 1 miliar 100." Kau, "Iye, bah." Ternyata laba inang ero medde sekitar jam 12 dan itu bertepatan malam Jumat. Malam Jumat. Tamana ilaleng seperti ada petunjuk. Karena wi, makanya tu mibbuang masigi sibawa pesantren. Saya langsung ambil air wudhu, sholat hajat, minta petunjuk pada Allah, menyameng useddi. Kai engka petunjuk, menyameng useddi. Sesudah sholat subuh besoknya itu langsung ketemu yang punya tanah. Tabe. Iya ko iya tapalaba male tanata, demi tu tappalo wajaki. Keda pekko pale'na, akkeda ko kasi sumbanganna tauwe waja si. Makkedana tu jaji. Jadi 1 miliar 100 juta. Lisu kalo bolae, pada manenni tomatoae, keluargae. Makkedai, "Kinrono memmala dui 1 miliar, misseng moga sengngi 1 miliar, adakku 100.000 juta." Makkeda maseng gidi cedde, naseng itu 1 miliar ka wissessa 1.000 juta. Keda niga kinrono mani, kada ka salama tu mengka mopa selleng, insya Allah. Setelah itu ternyata Bapak yang hadir pura yasese tanae, mulai malam Jumat adakan Yasin di rumah. Okko bola jolo. Sekeluarga. Wah, ko matu matoa ya ko mai. Dena metta maccoba di bola. Ternyata tanah ini nappai berapa bulan takkamajani 50%. Baru 2-3 bulan. Sudah terbayar 50%. Makkeda toni punne tana, pammuleni nak jama-jamatta aga tepunni akeng. 6 bulan selesai 1 miliar 100 juta. 3 tahun, alhamdulillah. Wajib metokki lalo-lalo ko Masepe. Sebelah kanan. Santri kami paling banyak dari Pinrang. Santri sampai hari ini 170 lebih, tapi khusus penghafal Quran. Iya, masjid dengan asrama, asrama sampai tiga lantai, ya, 24 kamar, semua sudah terisi. Baru kurang lebih 3 tahun, alhamdulillah. Kenapa? Saya yakin dengan Yasin, Allah mudahkan urusan. Sampai-sampai ada banyak panitia masjid, ada panitia, ada pengurus pesantren, aga juri baca-baca, Ustaz, nawedding masiga jaji pada iye. Ka de to ga bacana, ka de aman engka. Ka pakanjaki bang niatta. Iya tu ko ini Puang Allah Ta'ala ipakedo masigi, apalagi ko bolana Puang Allah Ta'ala melo ijama. Asal makanja niatta Puangnge tulungi tu. Iya mi ko engka nia leko-leko, de wissengi. Eta? Iya sengnge pakanjaki niatta lillahi ta'ala, saya memang sudah berniat mewakafkan diri di pesantren, saya tidak mau hidup di pesantren, tapi saya ingin menghidupkan pesantren. Nah, itu alhamdulillah. Itu jadi ya sipai makanja sebenarnya kalau perlu di masjid-masjid itu. Iya. Makanya kita kapan niga namelo malai sara. Nampe podakki alai sara. Itu. Nappani iya ko engka to malai sara murusu agamana Puangnge, insya Allah deni teteki Puangnge manrasa-rasa. Te nitaki pakkalinata lettu akhirat, insya Allah. Nigi-nigi, "In tanzurullah yanzurukum." Ini selalu saya pegang ini. Ya mutulungi agamana Puangnge, natulung toko Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Itu, ini penting Bapak yang hadir. Jadi, ko umpamanya anggota majelis taklim bergerak, ada satu orang mungkin memimpin, ya sina gantian. Itu. Tapi aja jolo mpakkatennimi, ero magarakka bacana. Itu. Iyaro malengngo, makkeda malengngo ini jolo. Matu ko tuli macconi tu, 10 bawanni Juma, insya Allah. Iya, malengngo maneng itu mal tuli maccu. Atau kada di antara kita ini laki-laki. Ya, idi tona bapak-bapak. Ko degaga makkunrai melo lo yolo, idi male sara. Lo mai. Nah, saya pimpin Yasin. Saya yakin insya Allah ada berkah. Ya. Nah, bergantung kita niatkan kepada siapa. Pada nangis surah Yasin, kita ini pembacaan Yasin, kita niatkan pahalanya pada almarhum Amir, insya Allah itu sampai, Pak. Coba buka kitab Ar-Ruh yang dikarang Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, pendapat Imam Syafi'i, pendapat Ibnu Taimiyah. Ini semua sepakat. Lettu iya tu. Itu. Ya, jangan kita ke sana dulu, tapi sininna tomatoa malebbi kengkateri. Inti pertama aga, makkeda makanja tu yoke paddibole paringerrangi ri Puang Allah Ta'ala. Namo pekko loppona sussae, ko tappai paddibole Puang Allah Ta'ala, samana tadde sussae. Contoh, biasa cerita di Kota Pinrang, kejadian di Parepare. Engka seddi tau anakna majjama ko rumah sakit. Ya? Cewek masih berumur 21 tahun. Majjama kasi koro. Magi nengka ero, kan setiap malam diantar, setiap hari pagi diantar ko bapakna lo rumah sakit kasi. Ele-ele diantar. Tapi magi nengka siddi wettu, de siseng ga kesempatanna bapakna. Pada akhirnya dipanggil tukang ojek. Nappa naturu naseng kasi ustaz, de nasempa bapakna, jadi yollirengngi pangojek, pangojek antara jolo anakku. Nappa natu mangojek, kecelakaan dan meninggal di tempat. Engkani yantara ko polisi naseng, "Ustaz, anak saya ini sudah meninggal." Engkani polisi makkeda, "Ibu punya anak atas nama ini?" Keda, "Iye, Pak Polisi, ada anakku kerja di rumah sakit." "Oh, cocok nih, Bu, tabe. Anakta ini kecelakaan dan meninggal di tempat." Apa jawabannya ibu ini? "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Makkeda Pak Polisi, "Bagaimana mi, Bu? Itu yang tukang ojek, kita sudah amankan di kantor polisi." Apa jawabannya ibu ini? "Aja lalo kasi tatikkeng itu pangojek, de nattungka itu kasi aja. Engka tu kasi anakna, engka benena. Iya anakku iwe angka mettomi naro naseng ro paggarisi'na ro. Iya, namo pekko bateku jagaiwi ko Puang Allah Ta'ala mobbi, de gaga wedding mahalangi." Samanna iyaro sussana ibu e de gaga. Nasaba magai napalisu ri Puang Allah Ta'ala. Itu, pajaki tu pusing. Iyana to maccamu mappalisu ri Puang Allah Ta'ala. Pabbalu, paggalung, pagawai, pokokna agi-agi jama-jamatta. Iya to maccamu mappalisu, insya Allah, contoh pabbalu. Maderri tappa maddareke tu pabbalu e. Ya. Hebat to seddi to. Iyatu darekena pabbalu e pole ku pangalli. Maderri makkeda, "We, nappanna cedde ela pangalli." Makanja mo tu pole, berarti biasa mo mega. Apa gitu? Cuma orang meneri, iyero idi terkadang ipunawa-nawaiwi ro cedde, de nengka ipunawa-nawa mega. Masussa memekki. Gitu? Yarega pada tu ko to malasa. Maderri nappaki sessu malasa liwa darekena. Nasaba magai nallupai madisingnge. Keri siaga jita ko madisingnge nappaka sessu malasa. Masessa memekki. Iya kongka pangalli umpamanya, weh, margi je na duang esso tu tacedde mi je la pangalli, aga je pakkua ye. Baja si cedde si la pangalli. Napolasi lakkenna sama je nappa cedde pangalli. Maka di lakkenna i tolo makkutana-kutana jolo. Mammula de, mammula ni masolang. Jama-jamang. Sidondong lakkenna belasan ro. Depa najjule kettama, tau makkeda sanro tania to mabela ndi. Matti lakkenna makkeda memang. Engka memang iwenni joka-joka saina tu. Jadi tattambai la sai. Itu tambai pusing sama kayak nallupai Puang Allah Ta'ala. Cuma gara ko makkoni, masolang ni akidata. Tapi coba kena ko tappa engka nengka mega lapang, alhamdulillah, mega si lapang, alhamdulillah, tappa cedde kade. Insya Allah, iya mettomi dallekko essoe Puangnge, de namungkin tapasisapi dallekku Puang, dalle'na tau. Dallekku matutu tarengnga Puang, de namungkin dalle'na tau tarengnga, de to namungkin dallekku nala tau. Teddengi pusingi. Asal maccaki mappalisu tuli maringerang ri Puang Allah Ta'ala. Makanya Allah mengatakan, "Alladzina amanu tatma'innu qulubuhum bizikrillah, ala bizikrillahi tatma'innul qulub." Orang-orang beriman itu tenang jiwanya, ya, karena berzikir kepada Allah, maringerang ri Puangnge, tidak ada yang bisa menenteramkan jiwa kecuali berzikir kepada Allah. Tabe. Degaga wedding patennang itu ati itu, ko tania passikkiri, massempajang, tania nullai. Banyaknya harta tak bisa menenteramkan jiwa. Demi naweddingi pula to sugi, iko dina sempajang, makkeda masuk ko je tenna sapo. Mau tu mega dio, kaniga makkeda ke ustaz. Tania makkeda, Puangnge makkeda. Iya tu mappajemmureng ko iya muteppu makkero. Ko makkero taruntu tite bani, maksudnya tite bani makkedai. Pasti tidak tenang dia. Nasaba Puang Allah Ta'ala makkeda, "Ala bizikrillah." Tanpa dengan zikir tak mungkin ada ketenangan. Mungkin saja senang, dah? Mungkin senang tapi tidak tenang. Bedakan senang dengan tenang. Tidak semua yang senang itu tenang. Tapi semua yang tenang itu pasti senang. Makanya dalam ayat ini memakai kata-kata tatma'in. Tentram, tenang jiwanya. Iya. Sama dengan sehat-sehat walafiat. Beda maknanya itu. Tidak sama maknanya sehat walafiat. Bennengngi pada-pada bettuangenna. Tidak mungkin disandingkan ini satu kalimat. Tidak mungkin. Berarti laingngi ro, "Ya Allah, berikanlah kami, mudah-mudahan kami bisa sehat-sehat walafiat." Tidak semua sehat itu afiat. Tapi semua afiat, insya Allah, itulah sehat sebenarnya. Ada orang tubuhnya besar, sehat, tapi akkalengngi masolang, tidak afiat namanya itu. Ada orang tubuhnya sehat, tapi iyaro jiwae, atie tidak sehat. Tuli lemmi napunawa-nawa, lemmi napikkiriki. Berarti orang ini tidak afiat. Jadi afiat itu segalanya tenang, sehat. Makanya dalam salat itu, apa yang kita minta? "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'ni." Iyaro wa'afini, iyanaro afiat. Tania sehat napatama agamata. Ini kan luar biasa. Nah, makanya sini teman-teman lebih kengke hadere, pentingna ipaddibola paringerrangngi ri Puang Allah Ta'ala, mega deceng napapole. Kalaupun ada musibah sebesar apapun, ketika kita mampu kembalikan kepada Allah, maka akan terselesaikan dengan tanpa masalah. Saya yakin. Tuh. Yang kedua, aja laloki nengka mallupai amateangnge. Magi amateangnge naparellu ingerang, nasaba laleng simata. Pekko cara mingerang amateangnge, mega carana. Pertama, iyako engka bali bolata malasa-lasa, loki mitai. Makanja itu, Pak, ko tollo mita to malasa, apalagi ko makka rumah sakit. Weh, pabbura iya tu. Ko tollo rumah sakit, pabbura loppo. Ritani tau, patokko pa natokkong. Iya, engka to kasi timpu pa nappa manre. Engka toro dena nacoco itimpu, sellang ipakeangngi. Iya, engka toro to tuli lari madde. Isio limanna, saya datang lihat itu di rumah sakit tipe C. Sekarang sudah tipe B di Parepare. Siddi ruangan ero, Pak, semua kena stroke. Engka itu lari madde, isio limanna ko anakna kasi okko Rosbangnge. Engka toro de namainga, siminggu ni. Iya, makkeda keluargana de sekeda mate gaji, de gaji, meki makkeda mate, kedo to wettanna. Meki makkeda na mate, de to nakedo-kedo. Ina, nenna de nakalinga. Iya. Engka to pura runtu naseng maga padi alasakku, Ustaz. Ka mage naseng ko meka ipanre pabbura, Pak. Ipalolo ori, Pak. Pabbura. Tapi ko yaseng naseng, itu mi manre pabbura to cua na. Isuro keluarga patamai anakku, kanja patu. Jadi makkedaka, magi de nipalalo sumpang ero pabbura ero aro. Makkeda ero tomatoae, iya ko lalo sumpangi na ancuru ate. Unru terrene ro pabbura, de nawedding lalo sumpang, harus pi lalo ini, pantae. Ka lele to lasae di makkeda iyenaro na lettu lasakku iya. Engka to tau siruntu ka anakna, kada iya emmakku Ustaz, setiap bulan itu saya antar ke Singapura. Setiap bulan. Lettu'mi bawang isuntik ciceng, iwaja 60 juta. Setiap bulan. Lettu'mi bawang itoddo ciceng, 60 juta to madde na. Tania to pakkamajana naseng sessaika, iniro antarakanna. Sengngi lasa ro, Bu, Pak, tabe. Puang Allah Ta'ala melo marekki lasa. Engka mo harapa cedde ko makkero. Engka lalo tau, Bapak Ibu. I, makkedai ri ya Ustaz pusaka. Ka magai. Nasengka je lasakku ko, engka to lasakku ko. Tapi macenne ka mabbura lettu ka Singapura, maddatu juta ni diku naseng cappu Ustaz, mabbura, turi makkeda maneng mi dottoro, de gaga lasatta. Tipai. Makkoniro carana Puang Allah Ta'ala malai waramparanna atanna, narengngi lasa nappa nasubbu passangka ullemu dottoro mupake de nappitangngi Puang Allah Ta'ala. Ternyata apa? Melo mettomi ero di ero ipake mabbura nacappu. Jadi mega tu carana Puang Allah Ta'ala malai waramparanna, nappinnoanni panga. Nappanreanni api. Nibbuarengngi lasa ipake bang mabbura nacappu. Makanya ko engka dalle narengngi Puangnge aja lalo talliwe-liwe, aja lalo. De napaja gurangi. Ya lalo ki nengka talliwe-liwe, ko engka dalle-dalle ta masawala. Tuli aringerrakki ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda iya iwi titipanna Puang Allah Ta'ala. Harta ini titipan Allah. Jabatan ini titipan Allah. Iyako tuli mu mingngerangi iyaro, insya Allah. Makkotu tu waramparangnge. Iyako tu maccamu mingngerang makkeda pole ko Puangnge, de tu namarejji massu. Tapi ko tuli tasengngi anutta, marejji tu yassu. Assumba-sumba ko sappo, tapa makkeda kurasi iyatu. Nasaba naseng anunna. Tapi coba kare ko ringerra kada de, annaji Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala ji mereka. Contoh, Ustaz, meloka marekki dui 10 juta. Tapi meka millau 1 juta. Wih, dui tala laloi. Idi gitu mereka. Namo 5 juta metala. Ne idi gitu mereka. Weh, cocok itu pole engka dita 10 juta, tapi millau kasi 1 juta. Tale, tale. Na Puang Allah Ta'ala marengngi dalle. Itu. Ya. Oleh karena itu, sini teman-teman lebih kengkeng. Jadi, ya ko tolong mita to malasa, pabbura itu maringerra isengnge mate ya kala, to sukkuru siaro pale idi. Iya, kero kasi dena najokka, dena naga, nakenna seteru. Coba. Iya, ko de tasempa mite wettunna malasa, loki mite wettunna madang. Pemadang. Loki mite. Apa pabbura loppo to itu, ko silalona rita tekkedo-kedo matanna, kedo-kedo limanna, tappa makkeda tau, "Wih, matei." Tappa paja makkedo. Pananangi silalona rita. Kedo-kedo limanna, kedo-kedo ajena. Sekalinna leppai riasengnge arru, segalanya terhenti, Bapak Ibu yang hadir. Itu pelajaran besar. Iya, ko de sita sempa mita tunna mada ka makkeda matei, lo laloki mitai. Tabe, iya witaro kollo ite malaya. Iyaro makkunraie marommo matteru menre. Yapo rene wita maderri de nenre. Makkunrai mi matteru menre. Iya ko tollo mita to mate, selama engka mopi ro to matewe, makanja tu yakko itimpa-timpa iri tappana. Aja moni, iya mo ba tappana tingke cinampo intai. Tappa pikkiriki tu kela. Mate tongeng pale tau. Pak Menteri tu engka tau nita pi to mate namainga. Mattangangi walu to matewe, tappa engka to podangan nasellaheng Ustaz, mate tongeng pale tau e dadaku. Mega na to mate mana kenapa ko mainga? Pak, nampa napikkiriki. Itu. Padahal maccenni mitai mate nasa, pa nappa napikkiri sekala mate tongeng pale tau. Jadi biasa ko to mita to mate tu, ingerrani mappulo laloe, nasala siruntuk moka je kasi sangadi wenni. Sitakkaboroka sangadi wenni, siba moka manre ko warung, begitu. Begitu mengingat ini, lihat orang mati, biang hadir langsung ada kesadaran, kau tongeng pale tau. Jadi makanya makkeda gurutta, iya ko engka tau ciamainga, suro lo mita tau mate. Iya ko de' mopa namainga, alena musuro messangi lo ki buru'e. Kene pekkoni ko lettu ki buru'e gurutta de' mopa namainga, sa alena musuro pasuru'i. Kede ko de' mopa namainga, nasaba silemma bawani. Mana kapana tau makkua. Tau mati nanita ciamainga. Itu. Padahal Bapak sekalian, iyatu yasengnge amate pappangaja loppo iyatu. Iya. Makanya makkeda Nabitta, cukupni mancaji, ya, pangaja ri sesemu agguruang, iyatu lao ri tomateta. Agguruang itu. Jadi, iyaro paddibole paringerrangi mega carana. Jadi, loki mita tau mate, paddibole ro paringerrang ko mate kala, mate tongeng ji pole tau. Lisuni nawa-nawaiwi ibadata, lisuni nawa-nawai pappedecetta dan sebagainya. Insya Allah. Nah, seterusnya, engka to cara mingerrang amateng, iyanaritu tollo massiara kubburu. Itu siara kubburu, tania idi mebbu-buai, tania. Itu perintah itu. Apa engka makuke kalompo, nacetto lo massiara kubburu. Nasengi musyrik. Iyami tu na musyrik, ko iyaro tau tuwe millo ko to matewe. To? Pamanya lattu ni ko kuburu'e. Sawe engkani appumui. To? Bettuanna iyaro nini-ninina matewe najello mani ro appuna, sa engkani appumui, engka manenni. Engka tu ni malasa iye. Depa nalakke iye. Yako manumui lisu kape mah itu musyrik. De nawedding idi to tuwe millau tulung ko to matewe. Tapi yako sesuai aturan syariat kita datang mengambil pembelajaran makkeda makkotokka matu, yang kedua jangan tinggalkan sebelum didoakan. Cocok. Nasaba itu perintah yasengnge massiara kubburu, perintah Nabitta. Makanya juga saya kemarin malam itu saya takziah juga di Pinrang. Ya, depannya Bank Mandiri. Saya bilang apa? Iya tu massiara kuburu'e, nigi-nigi tau makkeda ziarah kubur itu bid'ah, ingkarus sunnah. Nassakkarengngi haddese'na Nabitta, iya ko engka tau maccangngi te massiara kubburu. Nabitta pau, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil kuburi." Makkeda Nabitta, "Puraki tu accea lo massiara kubburu. Al-an, makkukewe, fazuruha, laono massiara. Laono," makkeda Nabitta, "Laoni." Pura memang naccea Nabitta wettuero. Nasaba iyaro wettue Nabitta nite keadaangnge mega mopa tau kasi makurang paddissengenna. Jadi mega tau lo massiara kubburu, lo massompa-sompa ko kuburu'e. Itu. Tapi nitani Nabitta perkembangangnge, megani paddissengenna tauwe, makanja'ni, makkeda Nabitta, "Eloni ziarah kubur." Purani iyare pemahaman makkeda dengan catatan, datang ziarah kubur, mengingat mati, yang kedua, doakan sebelum tinggalkan. Iya, iko engka tau cia massiara kubburu, nasengngi sala-sala manengngi tauwe tau lao Madinah. Apa itu ko tau lao Madinah, tau lao itu massiara kubburu. Sibawa lo mabbere jama. Itu? Engka to makkuke wita, itu wita macciang itu massiara mabbere jama makkunrai. Nasa itu perempuan lebih afdal di rumah daripada di masjid. Biasa tengkalinga, Bu? Nah, jadi, de' to talao. Tabe. Iya ko koki bolata massempajang, lebih afdal di rumah daripada di masjid. Kira-kira tepat waktu moga iro to makkuero? Iya ko engka to podangi makkeda lebih afdal ji itu di rumah daripada di masjid, loki gare mititai tepat waktu moga. Melopi, maka itu tu ko bolata. Melopi. Massempajang seddi paje nappi tette 2. Oke bolata. Toh? Tapi ko masigi, iya napura kama pabbang de makkedde nasalaiki tauwe. Kenapa? Karena tepat waktu. Yang kedua, ako koki bolata. Kira-kira kega waktu tabbere jama. Apalagi ko nassempajang lakkaitta pada salatang. Niga tio siwa berjama. Ko bolata. Saya minta maaf ini. Jadi selalu ada yang kumandangkan itu, selalu sampaikan orang lebih afdal perempuan di masjid. Memang pura Nabitta makkeda malebbi makkunrai ko bolae ko masigi, nasaba wettu ero de na makkampongnge, yacca makkunrai salai bolae. Iya, inilah pentingnya belajar. Iya. Wettu ero memang Nabitta aja lalo massu makkunrai. Okko di bolata, malebbi ko bola ko masigi. Magi nase, mega tau sappa makkunrai mengkui penjahat e. Aja musalai bolae. Sekalinna aman di kampongnge, sampai hari ini termasuk di Mekah, di Madinah, engka ga nengka yaccakki lo masigi ko Madinah. Engka ga nengka yaccakki ko Masjidil Haram di Mekah. De itu nengka. Ini penting itu saya sampaikan supaya pemahaman ini perlu diluruskan. Iya. Kalau mau dijelaskan secara rinci sebenarnya, metteki, makkeda iyaro bang intinna. Iye, degaga hubunganna umrai siba haji Madinah, degaga. Bettuanna bacaku, ko tollo ma umrah, namo de talo Madinah, sato umrai. Kinre te ma umrah, nokko metu ma Makkah te mapputara e, mattawapa, sa'i Safa Marwah, tahallul, selesai. Meloki madde, adde ni, demi gato la ko laleta madde. Kamakkero. Degaga hubunganna Madinah, pada mate itu haji e. Iya haji e, Pak, tidak ada hubungannya dengan Madinah, tidak ada. Artinya, mo de talo Madinah, sato haji e. Kan okko Mekah. Nappa lo Arafah, nappa lo Musdalifah, lisu lo Mina, Mekah, selesai. Degaga Madinah tu, tu kami gare tu petana, peta haji. Tidak ada. Magi pi talo Madinah, massi nyawana Nabitta, ya kongka umma'na lo tana Mekah, na de nalo cele-cele Madinah. Yang kedua, tollo mabbere jama arba'in asenna. Mabbere jama bekka 40 tidak terputus di Masjid Nabawi di Madinah. Berarti aruapi essona monro koro mabbere jama de napettu, napol dia arba'in. Siapa yang mendapatkan arba'in, bebas neraka. Iro, yang kedua, aga lo Madinah, tollo massara kuburu, niga kiburu, kiburu Nabitta, kendo monro kiburu Nabitta, ilalenna masigi e. Engka to tu makkukue melo cau. Nasesaliwenna masigi, weh, siana aja napalette tau itu. Maka, nappa nengka tollo bolai, Pak, iyaro nakkutanang. Nasengi lalenna tu masigi, saliwenna tu masigi, monro saka, niga makkeda. Nakkeda anggota, "Dakku pole moga Madinah ro anggotata?" Naseng, "De nengka, dakku paji mappangewangi." Ah, tau de nengka, idi meni kita tappa riaga. Ketelluni pi jadakku Madinah. Waktu itu. Nah, sebelum Ramadan lagi nih saya mendampingi jamaah, alhamdulillah. Keppani dakku pija Madinah. Itu, maka dijadi lalenna, ka ilalenna. Kayak maaf, nakkeda anggota saliwenna, dakku idi mani. Iya, garo tetep riaga. Kami tutu makkukue, Pak, maka kala mappangewang. Weh, makanya ko engka to ye mappangewang, ko engka to mabbicara agama, tetangga-tangga sikolana, kinre temma. Agama masuk cella mina paja massikola. Tepak muka, Bang, eh? Masuk cella mina paja massikola, makala mappangewang. Ah, ini berat, Bapak yang hadir. Inilah yang banyak menyusahkan umat. Iyaro biasa napogurutta wedding wi. Engka tau makkeda sidina wedding wi. Nacau sapanrita iye. Saya minta maaf ini. Ya, makanya hati-hati ki idi tu pinrangi, dena perlu ki bingung. Aga pura napogurutta koe, gurutta kali, aga sana kali ambo dalle. Ah, accuri ni tu panrita iya tu. Ti semoga je gurutta kali ambo dalle. Walli itu. Iya. Gurutta Saada, pendiri Darul, apa, ada pendiri As'adiyah Sengkang. Nih. 7 taung umuru'na beliau, napala Korangnge. 14 taung umuru'na Gurutta Saada menjadi imam di Masjidil Haram. Nappa lecce lo Sengkang, okkoni Sengkang patetto pesantren, ini tu nangka yaseng pesantren As'adiyah. Itu berasal dari kata As'ad. Gurutta As'ad. Bicara ogina Gurutta Saada. Nah, iko makkeda As'adiyah, orang-orangnya As'ad. Pada ko makkedai Hashim, Hashimiyah, orang-orangnya Hashim. Muhammadiyah, orang-orangnya Muhammad. Begitu. Itu. Nah, ini penting sampaikan sekali. Jadi, tabe, dan itu luar biasa, wangga ya kadina ga pada-pada itu appalanna tu kutulung abbere jama. Iya. Aja itu matterru koro. Jadi intinna aga melo podakki, makkeda, makanja tu Bapak Biang hadir narekko tollo massiara kubburu. Tapi ko tollo massiara kubburu, aja na to mate tabattillo doang tadde. Itu. Apa itu ko tama kibburu? Apa ki makkeda, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Ya. Mario mana tu kasi eroni mabbere salam, mappebali mana tu makkeda, "Alaikumussalam." Ya. Saya baca dalam kitab Ar-Ruh, lebih tajam pendengaran orang yang telah meninggal dunia dibanding orang yang masih hidup. Lebih matareng itu paringkalinganna to mate itu tu itu. Makanya iya ko to mabbere selleng tu, nappa ki mabbere selleng, mabbali maneng alaikumussalam. Iya tona tu nassabari alena Imam Syafi'i naanjurkangngi makkeda aja musalaiwi to matewe ri monri purana mulemma, iya ko de mupura matallakingi. Anjuran itu, talkinkan orang-orang yang telah diratakan kuburannya. Yasengnge talkin dituntun, ipagguru iyaro to matewe. Engka si makkeda, "Marengkalinga ga?" Mumatang memang tu kedi mi parengkalingai, ko Puangnge melo parengkalingai, sesuai dengan ilmu yang kita dapat. Marengkalinga iya tu. Iya ko engka makkeda narengkalinga, berarti saudara menganggap orang yang telah meninggal, meninggal seterusnya. Na cinampa mi te mate, Pak. De na metta. Meki missengi. Siaga tana te mate. Iya ko engka tau mate tette 7, ilemma tette 1, 6 mi janna tau itu mate. Tuh. Kan ini tu namate tau pallawangenna leppuna lettu ilemma'na. Iko engka to makkeda narengkalinga te kubure lemma, berarti muangga e mate matteru tau e. Nacabanna, Pak, makkeda iyaro jaji, makkeda to mate selesai passoalang, aga yala massempajang. Itu. Walai ko tomatoana sa, dia ya uli massempajang, Pak, macam itu nak mati. Tapi tidak, kita itu meninggal mengawali kehidupan selanjutnya. Kan begitu. Jadi ko engka tau mate tette 7, ilemma tette 1, 6 mi janna tau itu mate. Jadi ko pura ilemma tau itu, mattalkingi jolo. Sebelum tau gurue, iya ko maddeni pallemmae, takkapponi malaika Mungkar wa Nakir, natanaiki, aga natanaiki, iyaro nangnge napagguruangngi pattalkingnge. Ai sira talkingnge itu tania bicara salah. Intinna itu, narekko takkappo malaika Mungkar wa Nakir, natanaiki makkeda niga puammu, akkedaki Puang Allah Ta'ala. Niga nabimmu, Nabitta Muhammad, aga kitabmu, Quran. Begitu isinya. Tania bicara salah talking, kare ko takkappo malakul maut, wisi jagguru, kan, makkuaro. Inilah semua sekarang ini, bos sekalian, ada yang datang sekarang melarang orang talqin. Iya. Iya. Tapi saya minta maaf. Iya, tasessa ammi aleta. Ako baja sangadi tapodangi tau tuae, makkeda ko iya mate aja mutallakingika. Sekalinna tania de ga nisseng. Nasaba magai tidak dituntun, yasengnge talqin dituntun. Lakkinu mautaku, yasengnge mautaku to matemu. Magi pale tallakingi to meloe mate? Karena diumpamakan orang sakarat itu seperti orang yang meninggal. Ada orang ditalkinkan dengan la ilaha illallah, ada orang ditalkin dengan surah Yasin. Bahkan makkedai, sini terutama lebih ke hadire, ya, dalam satu buku itu, satu kitab itu, bahwa justru seandainya engka tau mate, nayulle patemmaka Korang tujunna sideppe'na ulunna, justru itu lebih bagus. Silakan buka pendapat Imam Syafi'i. Nah. Jadi, ko tollo massara kubburu, iyanatu iyampengngi tomatoe riolo, de namello massara kubburu ko degaga ipo imang. Itu, tingerraga, Pak. Iya makkukkuewe, megani tau macca mirillo doang. Jadi, nallupaini imangnge. Iya biasa kasi makura to macca millo doang. Jadi, namo melo mappaggere manu imangnge to yobbi. Kan begitu? Meloi mabbaca doang imangnge to yobbi. Itu? Iyatu sebenarnya magi na imangnge nobbi, iyatu imangnge tau matanre barakka'na ko meki pahangi. Makkeda lalo gurutta Sengkang, iyatu yasengnge imang jama-jamang Nabi. Bettuanna jama-jamang Nabi, iyako engka tau bola nenreki imang, pada ilona tu nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala hadiri okko bolata. Apa itu yasengnge imang jama-jamang Nabi. Makanya tomatoa riolo, Pak, de namelo mappabbaca, mabbaca doa to. Biasa menemuki mabbaca doa. Salah tu kita baca doa, Pak, engka biasa keda. Ini kena baca doa Nabitta tu. Kena kaga ji bahasa Indonesia, na baca doa, nasa berdoa. Ala ko aga bicara Ogi, nasa mabbaca doa. Salah ki tu sappo ko makkeda ki de na kena baca doa Nabitta. Makkeda di mi jero nasa persoalan ustaz, maneng ka baki. Aga-aga persoalan baki, lebih pemisana. Makkeda maneng ka baki, dakku degaga pabbaca doa okko beppa mangillau. Degaga, aga pole baki, iyaro tomatoa riolo, de namelo mappabbaca ko degaga beppa lainna, nasaba de namelo ko de napanrimangngi kasi ko pura baca-baca. Bapa na to aga-aga ro nangi, barakkani ri panri-panrimangngi. Masigi Pak ko to mappanre tu, saya minta maaf dengan sangat ini. Apalagi ko imangngi panre, cokie lagi monro boleh Pak ipanre madeceng-deceng itu berdoa. Jalalu mukettui. De melo tengkalingi tu cuki melo tu kasi. Kale puang namo ulunna mi, kade na mungkin lettu ulunna ko degaga ise'na. Arenni punggawaku ise'na kasi, iya po ulunna puang. Itu kucing itu. Makanya tapakanjaki bajetta mappikkiri. Itu? Nah, iya ko engka weddingngi bagi-bagi, bagi-bagi. Bettuanna bacaku ya, iye, pemanya, iya ko iya majjama, leku weddingngi messang, kan begitu. Tapi ko engka kasi tau wala balinga majjama, wedding jaji dalle'na te tau-tau siba majjama, tapi okko idi majjama, nassabari engka to dalle'ta. Makkoro carana. Jadi ko engka imangngi panre-panre we, to madeceng ji panre we. Ya. Jangan kira bahwa yang hadir memberi makan orang itu tidak ada berkah luar biasa. Iya. Makanya tabe kalau saya mungkin, tania puji riali. Kokko massepe, biasa ro, ko melo engka acara di masjid sana sebelum ada masjid depan rumah, akhirnya engka acara sasokko masigi rijang. Niga maccarama, gurutta pole Sengkang. Tabe kenre manre gurutta. Makkedai, ini seng ustaz. Bawang alo mai. Ku boleh panre. Iya, namu tania kawasatta. Iya. Arigi kuro masigi siwali, kinro manre gurutta, nasaba dia jadi sakari kinri manre bawa lo mai. Aja malah pesan gurutta madi ko nanre. Pada nange ya, ipanre muka, alhamdulillah. Kato kampung biasa pula ipa aja ni teppu. Tette siatang kita sali masih bisa kayi tette 5. Eppai sibawa ro wettu nakkeda sibici-bici nakinri ni bawa ustaz si. Anakku, atikku ilalang magi, nengka patau nasekinri bawa ustaz. Bettuanna bacaku, di gaga bolana itu iya pai ni. Asekinri ni bawa ustaz si lah, made menaga mati akade. Okko boleh tahu. Pusing mana mi nasekinri ni bawa ustaz si. Cedde-cedde pi tau makkeda, mali bana pale. Maka na tau napanre tau biccu na. Jadi siaga wanre apa? Itu betu amma. Kan begitu, Pak. Yolli lagi te yakkatello, bitello manre nang raja. Makanya Nabi Ibrahim itu digelari, Bapak sekalian. Iya, sebagai orang kekasihnya Allah. Kenapa? Iya Nabi Ibrahim, de namelo manre yakko alalena. Sampai-sampai maderri Nabi Ibrahim lo sappa tau mallalang makkilo-kilo, lo sappa tau bawa newe siba manre. Itulah Ibrahim alaihissalam. Nasaba itu Ibrahim tau malabo. Malabo itu Nabi Ibrahim, dia makkedani Puang Taala, itu Ibrahim tau malaboku itu. Itu yampengi Nabi Ibrahim, dua mitu aseng Nabi teppu ko to mattahiyya. Nabitta Muhammad siba Nabi Ibrahim. Tidak mungkin orang ini kalau tidak ada kelebihannya. Nabitta tau kanja sipa'na. Tau makanja'na sipa'na Nabitta. Magi pi Nabi Ibrahim, nasaba tau malabona Puang Allah Taala. Itu. Aja ni cerita labona Ibrahim, malampeki, mabela bolaku. Nah, jadi intinya apa sekalian, make. Inang ero, pabbaca doang, ko bola baca-baca panre ni. Iya pale tu kong kasi karing yang perlu, alhamdulillah. Iya. Jaji biasa tu Pak Imam. Kedia apa naseng asa sekolah ka mabbaca, de pale ga, engka pale nareng ati, alhamdulillah. Pale ko degaga jiluang ale. Engka to makkoro. Tapi iya mega tu de, insyaallah. Datu ni lau de. To? Pura kasi mabbaca engka miaseng isal. Ini punne bola. Masa elektro 2 juta. Pabbaca doang ni lo doangki salama lino akhirat. Mas. Makanjaki paringaratta. Katonga-tonga tau tu we. Iya. Elektrongnge je, de' je natawari. Iya, de' pabaja ni umi menniada. Meka apa boti sapue, mapacappu kae. Upanna seuleng eppa pura pira malang, ni umi ni ada elektron. Paccaramae tellungesso meni melo mappabotting. Upanna carata sasanga di JK hi. Mettoni kapa toli elektron, nasaba apa elektron, Pak Ustaz, metta mettoni yobbi ka, la ilaha illallah, tau de. Natambai mia. Ipanci-panci mia makkeda mettoni kapa to bile to nasaba iye mettani elektron nasaba Ustaz supaya naseng kanonroi. Itai? Ini kadang terjadi, Bapak yang hadir. Iya. Imangnge nillau doangekki salama, mabbarakka atuo-tuongetta, adisi-disingeng. Iya, imangnge, iya doangki. Makanya saya itu, Pak, kalau ada acara keluarga, acaranya saudara saya, apalagi kalau acara di rumah, siaga marengngi ini, pegawai serai, pabbaca doangngi, pabbersanjie. Nengki sikero, dicella maringi. Iko makkeda, ini kan. Bettuanna cappu di. Alhamdulillah, siaga kuranna, saya tambah. Ya, kalau ada acara keluarga itu, makkeda misiko kai aja, yang seleng ke mulai. Itu. Neko iya marengi, iya matu male barakka, kan begitu. Termasuk di rumah, Pak, kalau ada kegiatan, umpamanya pura siki melli, umpamanya pura siselle otoe. Olli mana pegawai sera, lo boleh baca doa sima bersanji. Apakah saya tidak bisa berdoa, Pak? Deto sombong, nulle deto kacau ka pegawai sara ko paddoammo. Tapi keyakinanku iya ko iya melo dosa umpamanya pa de natarima Puangnge, iya pegawai sara maga mana tu ko dega natarima paddoanna tawi. Itu keyakinan, makko tu ko masigi, ko to mega mumming lo doa, makkamingi monri, maddoangi Pu Imang, to makkeda amin, tarimai Puang, insya Allah. Marommo natarima tu paddoanna atanna Puang iya engka millo doa secara berjamaah. Nasaba maga megaki makkeda amin. Katoi tadi namelo-melo doa. Itu. Padahal siaga paddoatta apala. Iya imangnge mega paddoanna apala, apa nagguri metto. Ai itu pabbaca doang ko bolae makanja sebenarnya. Iye, saya bukan berarti mendukung, tidak. Upelajari iyaro makkeda, oh, nasesse itu kasi iro imangnge boleh ko pura manu te mabbaca doang. Iye, ambo'ku biasa iya kang imang. Maderrimi manu kasi pa engka suro lisu. Ka magi nasedde pagari na manasu manu. Iyaro sessai ro kasiro. Iye. Lattu si bolae, gere iti, moto si. Silalona pura maggere iti, depa rabba lakkana kasi, gere Manila. Lapodangi ambo kalau Pak Guru ka maggere. Aja ni digere ko iti na Manila. Nah, kare bismillah mi itu bawa mo, bismillah, Allahu Akbar, gegge ni. Kero to? Jadi di mana, Pak? Kok di mana ki maggere? Itu, yang penting tapala niro, bismillah, Allahu Akbar. Itu. Engka to menerima ukina jenne ki mita manu e. Dah, maka to ko. Engka biasa tanai. Kaga je tabolo makor na sajenneki, Pak. Ka magi tajenneki na sai pasallang ya lakui. Nappa na mangkalinga tu manu kapere. Degaga manu kapere. Iyami ko makkedaki ibisse-bisse, supaya ro to makkatenningi de na macarepa limanna. Ijenneki pasallang kawe, mana pana tu engka manu kapere ko kampung. Iya manu ko kampung ku diaga kapere. Iya, ayam itu tidak bertanggung jawab. Tekeling ya, ayam itu tidak bertanggung jawab. Yang bertanggung jawab yang punya ayam. Kan begitu. Iko tu maggere, bismillah, Allahu Akbar. Ini maggere mapa? Yang penting massempajang lima wettuki. Mattanro-tanro olokolo'e rigere ri tau de nassempajang lima wettu. Udah memang ni, de tu nakkita janggo te, makkeda malampena janggo'na, kok disuruh maggere, tabe, saya minta maaf. Apakah mato malampe janggo'na de nassempajang? Itu de mata mateppa, loni kang ko pitakki. Loni ko amperita. Saya ingatkan ini. Ya, bismillah, Allahu Akbar. Ya, ko baja sangadie maggereki, yang penting matarengi pisota. Ya, ko engka tanaiki makkeda, "Kenro mutaro nyawana?" Toh? Saya kayak gitu. Puraki maggere. Oke nih. Maggere, maggere, kenro mutaro nyawana? Podangngi makkeda, "Engka koro bakai." Makkeda, "Mana ka koro bakai?" Pura ko gamita nyawa. Kali de nengka, kali mabal mukutana, kali kenro mutaro, niko lagi nengka mitai. Iya miti yakkutana kenro mutaro, nitai mata. Kenro taro songko, nita mata to. Kenro mutaro nyawana, purna ko mita nyawa. Nasaba de nengka ke pada-pada mukitu. Persoalan roh itu urusanna Puang Allah Ta'ala. De naweddingi dipikkiri kenro, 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 urusanna Puang Allah Ta'ala itu. Cukup bawa maggereki, bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar, tagere ni. Nah, seperti itu Bapak yang hadir. Ya, ko pura tagere leppo to, haram dimakan. Makanya pura gere lari leppo to mate, haram dimakan. Pura gere, patama ko pellai, depa na mate, depa patama ko rumah ko mobil. Depa patama ko pellai na mate, haram dimakan. Ingerangi ro? Ya. Magi na harang, Ustaz? Nasaba tania paggere mpunoi. Aga pale mpunoi? We pella. Makanya haram dimakan. Pura gere manu e lari, nala lebbo bujung, malemma mate, haram dimakan. Nasaba bukan mati karena sembelihan, tapi mati karena kecebur. Paham toh? Seperti itu. Jadi lisu ka memang makkeda perlunna ipaddibola paringerrangi yasengnge amateang, loki mita kiburu. Jadi ada orang ingin mengingat mati dengan cara bagaimana? Datang ziarah kubur. Apakah Nabi juga ziarah kubur? Iya. Kadang istri Nabi mencari ke mana lagi Nabi ini malam Jumat. Ternyata dia datang ziarah kubur. Kan itu sebenarnya malebbi massiara kuburu esso Jumat. Ya, wenni Jumat kah? Kami lao. Itu. Jadi makanja itu supaya apa? Maddibola paringerrang yasengnge amateang. Iya ko engka tau turi mulle paddibola amateangnge, insya Allah terkontrol itu gauna. Deni sembarangan apa so turingerrang amateangnge. Yang kedua, ada usaha untuk bertobat. Iko turingerrang amateangnge, itu. Mateang maki menna. Di paji gamar ya, tu mateang, tu mateang. Seperti itu. Ya, ko engka tau takkalupa pole amateangnge, itu biasa sembarang napagau kita, wa na'udzubillah min zalik. Oleh karena itu, alena almarhum Bapak Amir, tabe nasaba lisuni ri pammasena Puangnge, ada anaknya? Ada. Saya ingatkan anaknya ini, setiap kali saya bertakziah, selalu saya sampaikan di akhir takziah saya bahwa pertama, iyatu to matewe de nanulle millau doangnge, natajenni alena yillau doangeng. Ya, terutama anaknya. Kenapa saya bilang terutama anaknya? Apa itu ko idi e, ipodappi, nappa singerrang. Iko idi anakna aja lalo tallupa itu matotta. Tungke-tungke puraki massempajang, usahakan baca, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Satu, tingerang ya. Tillau doangeng ambo'ta. Apa iyatu to matewe, ina tania idi to tue male sara masesse tu. Mungkin ada yang bertanya, magi na perlu illau doangeng to matewe? Nasaba ero to matewe depa gaga lettu. Depa gaga to tama suruga tu, degaga pa. Nampe perlu illau doangeng, bara salama lettu koro matu. Na idi mi to te wedding millau doang. Ketu kasi aratta Puangnge. Amasaiwi patamai suruga. Makkoni to tue wedding millau doang. Yang kedua, magi ni perlu doang to matewe? Nasaba iyanaro hikmana de to mate massama-samang. Bennengngi massama-samakki mate, mega to masessa, apa de naga to perlu doangeng. Paciccami to mate maneng. Alamo decenna de to mate massama-samang. Itu, jadi engka millau doangki pa di munritta. Nah, makanya saya boleh berkata, iya ko engka tau mate makkukue na mate sellemmo, sebenarnya itu patut bersyukur. Kenapa? Banyak yang urus, yang kedua banyak mendoakan. Idi matu de nirisseng. Makkeda engka moga pa di munritta matu millau doangki. Coba ko pade Aceh pura. Coba. Sekaligus satu provinsi. De na gaga si amana na mate to de millau doang. Coba, ini penting ini. Jadi, idi anakna ko parellui tungke-tungke puraki massempajang tello doang, aja lalo tallupi millau doang itu matoatta. Bahkan kalau bisa tambah, ko meloki matinro, aja taliwu ko de tapura tello doang ambota. Insya Allah, nigi-nigi to turi mannia madeceng, melo panyameng-nyamengi tomatoanna, de tamate ko de napuraki napanyameng-nyameng Puang Allah Ta'ala. Ridallah fi ridal walidain. Riona Puangnge taggattungi riona tomatoae. Ingerang ero. Yang kedua, sedekahkan. Assidekkangngi tomateta. Makanya, urampe to wenni riolo makkeda, iya ko tollo mangoto, lo Juppanda ga, lo Palu ga, tappa leppakki siddi masigi, usahakangngi aja tasalai tu masigi ko de tapura tassidekka. Mo 5.000 mi, 10.000, tapi taniakangngi 50% untuk tomatoatta yang meninggal dunia. Toh? Mamanya massumbangi 10.000, eh Puang, 5.000 untuk iya, 5.000 untuk ambokku, Pak Amir. Itu supaya apa? Sininna ro masigi tonre massumbang, mancaji sabbi maneng matu yolona Puang Allah Ta'ala. Selama nonre te massempajang masigi, selama itu pahalanya mengalir kepada Bapak Amir, begitu pula yang mensedekahkan juga dapat pahalanya. Ah, itu carana ko to leppa siddi masigi, pa ai to leppa bawang, leppa ba jamba na de. Itu? Leppa baka baka bongi itu na pega rupana. Itu. Leppaki rumah sempajang, leppaki maga, usahakan sedekah. Itu. Nah, sedekah saja, seberapa saja, tapi niatkan itu. Yang ketiga, bacakan Quran. Pada nangi dibacakan surah Yasin. Itu. Engka tau wita ramalappi napatemmakeng Quran tomatena. Ya, boleh. Malah sekarang itu di Massepe, Pak, saya sampaikan itu masyarakat, kede ko engka melo patemmakeng Quran tomatoanna, namarejji-rejji tasedding ko bolata, aja na. Attelpon meni bawang lokko iya. Ustaz, meka patemmangi Quran ambokku. 30 geso. Oh, iye. Siaga anana? Kede 15. Ah, idi mani. 15 anana, engka pale dalle'na terringngi, alhamdulillah. Kan begitu, Bapak yang hadir. Dena tamareppa. Itu? Ah, bahkan biasa itu kita video, baru kirim. Engka ananatta pura natemmaka Quran. Makkotoro ko engka tau biasa melo maakikah. Itu? Ko engka tau maakikah nasaba marepa-repa ni ko bolana, dia bawa ke masjid. Akikah. Ah, alena bawa bembe, engka toni paggamina koro, biasa to idi nasuro melli bembe. Kede idi nusas mitanga bembe, bembe tassiaga tapuji. Yang penting genna taungngi. Apa engka to wita to makkukkewe maakikah, wih, bembe biccu. Mana biccu bembe e? Nasemmi te waja lettong. Iya ri lettong ina pentingkang, de nassakikana. Itu? Tabe iye. Aja mu takkutanangi ko loki melli bembe, makkeda engka moga akta kelahiranna. De gaga tu. Pabbulu bembe ko Pangkajene naseng sipongekku naseng mabbulu bembe, Ustaz, nappanna engka makkutana akta kelahiran. Pa memmi sella de naseng makkeda siattaunni bembe. Lo pulani naseng kede itu di pabbulu bembe, ini semakkeda ko makkola appe natanru 2 taunni lebbi. Assala lebbi 2 taung ina tu. Iya ko anatta oroane, namo ciddimi ko de tullei dua. Mega to napassaka dua, bembe biccu mamasa. Itu. Namo anak bembe mi ko maloppo moi. Magai to macawa. Asa sininna bembe, anak bembe mana tu? Nah, itu. Ya, ko bembe biccu, de nagenna tau. Ya ko 2 tahun lebih, ah, tagere ni. Ko de tullei dua ko anak maurane, mo ciddimi, sunna mi dua. Itu penting saya sampaikan ini. Jadi, tabe, jadi bisa kita itu bacakan Quran. Minimal suratul Fatihah. Jadi saya itu, de uliwu ko de napura welo doang ambo'ku almarhum, de uliwu ko de upura bacangi Fatihah. Itu sudah menjadi amalan. De uliwu narekko de napura welo doang maneng bali bolaku. Biasa mo telo doang bali bolata idi. Narimo ka apa kata napodo sojo. Ai, paling nasewa ada bali bolana. Telo doang mi sojo. Ai, tidak boleh. Saya, bagaimanapun tetangga saya benci saya, seandainya, kalaupun ada yang benci saya, tapi saya setiap malam mendoakan jadi baik. Iyaro paddoangku, ya Bu, taringi ke seddi-siddisingeng, awatangeng, hidayah, petunjuk sininna bali bolaku, Puang. Barekkuammengngi napake makkasiwiang. Itu saya tidak tidur sebelum saya baca itu. Apa tujuannya saya baca itu? Supaya saya terhindar dari penyakit iri hati. Apa ya, kongka to male sarang melo doangi bali bolana madeceng, mabela itu siri atie. Insya Allah. Yang terakhir, umrahkan almarhum. Seandainya de pa nengka nalo umrah, engka anakna baja sangede jokka, aja tasalai tana Makkah ko de tapura ta umrah. De tu tu namarejjing, ko lettuki jolo tana Makkah idi ma umrah, tawaf, sa'i Safa Marwah, tahallul, selesai. Baja, besok si, ambil pakaian ihram, keluar ke Tan'im, masuk lagi tawaf, sa'i Safa Marwah, tahallul, selesai. Untuk siapa? Untuk almarhum Bapak Amir, bapak saya. Itu. Ada yang lebih hebat, menghajikan orang yang telah meninggal dunia. Ya, ko tomatoatta melo ya hajiang, malebbi sebenarnya ko anakna. Tapi de nacocok mahajiangi tau itu ko nappaki menre. Menre bekka duapi. To? Menre keduapi, nappa wedding lette nia. Iya ko nappaki pertama, i, metoki haji, meto ye, seraka, tidak bisa. Nah, yang persoalan sekarang, menre cicengngi lagi makarejji. Ah, ko de tasempa lao, nasaba de paga duita, nameki mahajjeng itu matoai, cari travel. Ada sekarang travel itu siap. Ada yang dibayar 15 juta, ada yang bayar sampai 20 juta. Tergantung negonya di situ. Yami kongka keluargata menre tana Mekah, makanja inaro tareang. Maksudnya ro tareang tasuro sappa koro, ko pira sappa. Engka tu gora-gora. Engka gora-gora lalo kelo kamarae, kepala, badal haj, badal haj. Bettuanna niga mi hajat tu. Ako idi sama basara, suruh pembimbingnge. Ustaz, bisakah saya minta tolong apa? Ada ini orang tuaku mau dihajikan, itu dipanggil mi, nego maki. Biasa dibayar 15 juta. Agak murah-murah sedikit di situ. Apalagi, ya ko ero melo mahajiangi orangnya tinggal di Mekah. Iya mitu na menerima soli, ya ko mahasiswa pole Mesir. Apa narekeng manengi transporna tama Mesir. Itu pengalaman kami mendampingi haji, mendampingi jamaah umrah. Ah, jadi engka metto tu maderri ase-ase nasaba tania to Mekah. Eto, jadi tahajiangngi. Apalagi ya ko engka matu tomatoatta iyewe menre nomoro'na haji reguler. Ternyata macoani, to? Melo tulunga. Ko degaga dampingiwi, tasuro jolo tudang, nappa tasuro makkedde. Iya ko de nulle makkedde ri ale-alena, tabe, aja na tasuro lo Mekah. Magi Ustaz, tapanrasa-rasai tomatoatta tu. Papodang memanni. Saya, pengalaman kami ada empat kali ini mendampingi, Pak. Oh, biasa kasi engka tomatoa ko dega murusui, stres si lettu koro. Podang memanni. Naiya tomatoa ko mappasawa, kede mappasawa, make mesi teme. Ko tomatoa lo WC mi, macca tama dini semukkai. Amma pole pakkampong-kampong kasi. Eto, tamani matu, mabbuang hajat, sappani wae, pangerra kampong, ilimpa-limpa we, degaga we ko pasawae. Tapacci-pacci bata cedde. Nappa yambaka tissu, pikiriki ni. Ko tomatoa. Coba. Lettu si masuk tanah Mekah, niga na murusu. Pada me murusu aleta, Pak. Ada pembimbing, satu pembimbing 40 orang. De nulle murusu manekki. Saya minta maaf ini. Engka lagi anakna tau, Bu. Engka lagi anakna tau, na de na maperru, mappangewammi ko lettu itu. Makkeda memang aja na mulau. Aga ko makkai. Iko mi yurusu. Engka mi mabbalanca, ka topo yurusu. Ini. Tuli mappangewammi. Amo engka anakna teddamping, ko de na maperru, manrasa-rasa mappangewattu. Makanya saya minta maaf, dulu 2015 itu saya mendampingi jamaah haji, ada jamaah haji dari Kabupaten Soppeng. Stres. Lettu kasi koro, Pada melo mate murusu, iyaro sikamarana massa tomatoa. Ah, jadi makkani pekkoni ustaziewe, ikai pekkoni anutta nasai, kibani pa sapa nasai de nullei, ditu dile meweleta e, goncinga bawang ni kamara, goncinga kamara. Senna lisui, massu mana we na kollangi tama kamara. Nalimpe massu. Ah, malasi keputusan sibanna, ke paro sakarja mani kasi goncingeng. Kaidi sa, desi nagoncingi, lennye. Satu hari, satu malam, pas saya mencari jamaah waktu itu. Lo tu kayak cupu-cupu lo bulu e sappai, kami kasi korma dongko-dongko, gagai. Nanti pagi ada jamaah yang bawa ke sini. Pos, apa namanya, di hotel. Makkeru budi tabe, de waccekki, akko engka tomatoatta menre, lebih baik kalau sudah tidak seperti ini kejadiannya, lebih baik kita kirim saja ke Badal Haji. Ah, Haji Abani lewat travel, insya Allah. Inilah cara-cara untuk bagaimana menghajikan orang tua kita. Demikian mungkin saya sampaikan. Mudah-mudahan dapat berkah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya akhiri dengan ucapan, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh."